Vresi, ma... Tutte ste cazzate degli Instagram Stories Conto... Cazzo, sono ridicola E poi c'è lei, timida Che mi dice Guarda con te la prima volta E ho chi gli rispondo Boia di che palle, ora c'ho anche da insegnarti tutto Ho scoperto lo ZUUUUU Sarebbe favore che ho fame E niente, ho saputo che c'è letterface al cinema Mi vado a masturbare nelle sale Dammit Va bene tutto, horror cofiocchi Però fra remake, prequel Sì, non ci si capisce un cazzo Ve lo giuro Io che la seguo da sempre sta saga di... Non dico altro Ehm, mamma, ok Va bene così Ma porca Eva Boia Boia E dai E dai Sì, bellissimo Ok, ok Ciao Entra in classe dove è Cobra Tutta la gente si gira le primine La mia classe Messaggio per Cobra No, poi ti vado a beccare Ti vado a voler stare God damn God damn God damn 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 Si vede, scazzavamo Io mi sento molto fiero Damn it Ma per cosa? Per la scuola? Sì, siamo noi che da Pisa Abbiamo preso il treno diretto per Firenze E si doveva scendere a Ponte d'Era E siamo veramente dei furbi Perché siamo a riprendi E meno male C'è il mio amico Siamo la furbi In sia fatta persona Quarca traia E ora ci piglio casa Poi sai Ognuno E dai Ognuno c'ha L'altro zio Non so se è notato Questo oggi a scuola Ehi Tour di Ponte d'Era Every day Per my friend Mauro Che festeggiamo il suo compleanno Dai Ok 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 C'ho i miei posti Street Life Pisa Ponte d'Era Firenze Lucca Ovunque cazzo Yao Niente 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 God damn it Di nuovo Ponte d'Era Wow Abbiamo passato i primi ostacoli della vita E non so se si vede E c'è una folla che non ci si immagina all'artistico Però va bene Siamo fra le uniche due classi Che non sono uscite di scuola nostra Per andare a vedere il Dalai Lama Che è laggiù a due passi Che poi onestamente Non è che me ne freghi quel gran chi Però è che cazzo Che dicono che la gente non fa più di tutto Ai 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 Anche lui sta sentendo il nuovo pezzo Che sta per arrivare Sì che state pronti Che è una cazzo De bomba Che la palla poi in porta Non arriva mai C'è lì sta facendo Del rave Mi è reso una serata felice Veramente tanto felice Finalmente un treno che parte Yow